Пӱӱнгі кӧзідігде піс Картин пайлардаңар чоохтирбыс. Олардаңар ӧнетін істіг тоғыстарын апарған ХакНИАЛИ-ның учёнайы, география наукаларының кандидаты Елена Васильевна Самрина. Ідӧк пістің кӧзідігні тимниріне хозым иткеннер Баиннар аалының чуртағҷызы Галина Мироновна Васильева, хыс фамилиязы Картина. Итсе дее ол позы Томыҷых родының палазы полтыр, аны кічігдӧк Картиннар пала идініп, улуғ часха теере ӧскіргеннер. Галина Мироновна Картиннар родының сомнарын маалап чыыпча. Олар пістің кӧзідиибіс тимниріне чахсы полысханнар. Паза пір ӧӧн Картиннар хызы Валентина Ивановна, ол Ағбанда чуртапча. Ӱр ниместе ле Картиннар родының ағазын иттіріп пирерге ӱгредіг кізілернең ӧнетін сурынған. Олар тимнеен чаҷыннар хоостыра Валентина Ивановна позының родындағы иң саблығ, иң пай Чирка Картинның читінҷі уйазындағы тӧлі полчаттыр. Валентина Картина ідӧк пу кӧзідіг тимнирінде ибдегі сомнарнаң полысхан. Піди пірге иткен тоғыстың салтары сірернің хайиңарға. Пайларның пайлары, пиглердің пиглері. Пістің чонның аразында полғаннар Картин пайлар. Олар чуртааннар пу арада, Ағбанның сол саринда, Ызых тағдың хыринда, Чирка Картинның полған ставказы. Чирка Картин чуртаан 19 векте. Анаң ары пасханнар прай мында полған пістің чирде исследовательлер. Пастағызын пасхан анаң ары декабрист Беляев. Ниме пасча ол пістің пайдаң ары? Сыны аның пӧзік полбаан, че оңдайы полған уғаа хатығ. Пайы Чирка Картинның улуғ полған. Аның пабазы 18 век тоосчаң тустарда Колыванский рудниктерзер алдыра мал сатчаң. Анаң ары позының оолғынға арт салған кӧп ахча. Пасчалар, 30 муң кӱмӱснең арт салған. 19 векте Чирка Картинның позының паза оолларының хада, Григорий полған аның оолғы, Николай полған оолғы. Вот тӧрт ниме хозяйствода оларның прай полған 100 муң 10 ниме азыра мал. Чоон даа малдың, аттарның даа, хой даа полған оларның. Ниме пасчалар олардаң ары пасха декабристтер? Якушкин пасча, аның оолғы ӱгренген школада, Минсуғда, декабрист ікі харындас анда ызыға килгеннер пеер алдыра, Беляевтар. Олар школа асханнар анда. Ол школада Картинның оолғы ӱгренген. Ниме ӱгреткеннер ол школада? 1830 чылларда. Ӱгренгеннер олар пасха-пасха предметтер тирге кирек. Пасха хан тіллерін, пеер ызыға килгеннер декабристтер, олар полғаннар дворяниннер, аннаңар постары чахсы пілістіг, чахсы мындағ пӧзік культуралығ кізілер полғаннар. Оларның ох хада ол туста полғаннар ікі харындас Крюковтар, олар ідӧк Картиннің хада ниме чағын полҷаңнар. Аннаңар тирге кирек, Картинның тӧлі ол туста алған мындағ пӧзік, пӧзік ниме піліс. Тирге кирек, соонаң піди кӧрзе, ниме, 19 век тоосчаң туста ол піліс пістің чонға мындағ кӧп ниме ағылған. 1905 чылларда мында ниме, Россияда полған пастағы революция, че пістің чирде ідӧк кӧп полған алызығлар. Пістің чон піди чыылызып, олардың аразында полғаннар Картиннер, пасха пайлардың аразында. 1905 чылда иртіргеннер пастағы пістің чонның съезд. Ну, аны ниме, тілге кір парған научный инородческий съезд. Инородческий съезд ол туста иң не пастағызын турғысхан, пӧгіннер позының алнында пістің чонның чуртазын алыстырыбызарға. Уйбат хазында аал Картин полған. Пу чирлерде олардың пайлары прай сыххан. Пу чир оларды азыраан, пайытхан. Чуртаан Чирка Картин улуғ ибде, юртазы аның полған, 14 алай 18 пе пулуңнығ. Істінде аның, пай кізінің, прай кӧрінген, аның ара пасчалары, сундухтары, абдыралары, прай кӱмӱстең иділген, ковёрлары, ідӧк аның ідіс-хамызы толдыра полған. Алып килзе, пу Минсуғдағы декабристтер, Беляевтер, оларды ол, ниме, одыртчаң пістің хакас чонның оңдайынаң хоостыра, стол кизіндер алдыра, чир столзар алдыра. Нименең оларның азыраҷаң, олар чоохтапчалар. Картиннің, тіпче, столы пай полған. Аның анда иді дее кӧп полған, аймах пасха. Че кӧбізінің, олар чоохтапчалар, Хыдаттаң ағылған чиҷең нимені, ниме, пу татлығ нимелердең ары, пу ниме килген кізілерді азыраҷаң полтыр. Чай полтыр, фамильный чай тіп пасчалар аның ары. Анаң тіпче ниме, ол туста сахар кізі чібезің, я, аарлығ ниме полған. Че Картиннердің сахарлары, ниме, столда полҷаң полтыр. Одырҷаңнар олар, ниме, мындағ ағастаң иділген стол кистінде, анаң одырҷаңнар олар, ниме, чирде тың нимес, я. Ідӧк халған хайдағ кип-азах олар кисчеңнер. Чоохтапчалар чимченең ары. Чимче ол пістің ир кізілер мының алнында кип-азаа полған, ам орыс тілінең тізе халат тіпчебіс зе. Чимчелер олардың тігілҷең, паза ниме, чазынҷахтары полҷаңнар, ниме, кӱмӱснең, алтыннаң, я, иділген чазынҷахтары. Аннаңар, анаң чоохтапчалар, ниме, оттыхтары полған, пу, ниме, олованаң прай иділген, паза уғаа сіліг, ниме, хурлардаң ары пасчалар ир кізінің. Анаң сағынчам, ниме, олардың піди кип-азахтары уғаа иптіг, сіліг полған. Паза ипчі кізілердің хайдағ кип-азахтары полған, хызының, Картинның, хызыл тіпче, ниме, иптіг кӧгенектіг тіпче, ниме, чазынҷахтары тіпче, піди пылаңнаҷаң ол, ниме, чиит хыстың. Аннаңар піди, ниме, сағынза, ол тусха, ниме, олар мындағ кӧрімніг, мындағ, тирге, амғы сӧстең чоохтаза, прогрессивный кізілер полғаннар, я. Картиннар, олар Тингис пайлары полғаннар. Пістің хакастар аразында ӱс аймах пай полған. Вот, ниме, Тингис пайлары, Пуғдур пайлары паза Кистін пайлары. Олардың ӱстӱнде Тингис пайлары турғаннар. А тингистер кемнер анда олар? Олар, тирге кирек, аристократтар полғаннар. Олардың пайлары піди, ниме, ӧбекелерінең килген тирге кирек. Аның сӧбіреде піди прай ниме тудып, ол пайларны соонаң палаларынға паза пархаларынға пирҷеңнер. Вот андағ ол тінгис пайлары полған. А олардың таңмалары Картиннардаң халған Уйбат паза Сыр аттарны, ам тіпчебіс ниме, Чаа Тас тіп, я. Чаа Таста пістің, ниме, чон кемні анда, ниме, чығҷаң. Чығҷаңнар анда олаңай ла кізілерді нимес, чығҷаңнар ідӧк, ниме, мындағ, тирге кирек, аристократтарды. Олар, ниме, тирге кирек, олардың, ниме, тустары парыбысча 12, 13 век тустарынға, хаҷан пістің, ниме, чирде, пістің чонның позының улуғ хазназы полған, ниме, наукаға кір парған ол кыргызское тіп, алай, ниме, древнехакасское государство тіпчелер. Вот ол тусха, ниме, пу Чаа Тастар, ниме, тирге кирек, пілгіліс, палғалыс пол парыбысханнар. Аннаңар пу Картиннарның ӧбекелері, тирге кирек, анда, ниме, ол тустох чуртааннар, соонаң, хаҷан 1703 чылда пістің мының хырғыстар парыбысханнар Джунгариязар, я, сағынчам, кӧбізі андар парыбысханнар, че пу халғанҷылары пу тінгис пайларның, хырғыстарның, Картиннарның, вот 19 вектегі, ниме, пічікке кір парғаннар. Олардаңар прай, ниме, кӧп пазылығ, я, пасханнар мында полған на кізілер олардаңар. Аннаңар сағынчам, сынап таа мында олар кӧрімніг кізілер полғаннар. Чирка Картин полған Качинский степной думаның пастағы пигі. Соонаң ол пу ӱлгӱні холынаң пірдее позытпаан. Аның соонда аның ооллары паза пархалары пу, ниме, степной дума чабылған тусха читіре пиглері полғаннар. Паза тирге кирек, Картиннардаңар олар мындағ ла, ниме, пайлар полбааннар, я, піди мындағ, ну, веяние тіпчебіс, ниме, времени, я, орыс тілінең тізе. Ноға тус алысча, 19 векте пол парыбысханнар пістің Россияда кӧп мындағ реформалар 1860 чылларда. Ол тустаң сығара пістің, ниме, хазна кіріскен, ну, ам тіпчебіс, ниме, капитализмге. Ол туста ідӧк Картиннар айға сыхханнар предпринимательский деятельностьтеңер. Вот Чирканың оолғы Николай, ол полған купец. Купец, ниме, ӱзінҷі гильдияның. Ӱзінҷі гильдияның купец, ниме, аның вот капиталы полған кирек 100 000 ахча. Аннаңар сағынчам, вот аның пабазының нимес, а улуғ абазының полған 30 000, я, ниме, кӱмӱстең, 18 векте. А піди, ниме, ол тусха, ниме, аның сӧбірезі ахчазын піди, ниме, таратпин, я, аның пархалары пол парғаннар мындағ, ниме, купецтер. А купец, ниме, поларға Россияда ол туста уғаа, ниме, аар полған аны алып аларға. Ну, пістің чон ол туста, тіҷеңнер пісті инородецтер, я. Андағ чонға купец пол поларға ол, ниме, улуғ, вот мындағ, ниме кирек, чоохтирға полған. Николай Картин 1853–56 чылларда Николай Первыйға, императорға, ысхан 100 пора асхыр. Ол туста Россия апарған чаа Турциянаң хада, ниме, Крымская война тіп. Анаң, ниме, вот андағ сыйых иттір императорға. Николай Первый ағаа, ниме, позының сығара спирттер морской мундир, паза грамота, ахча, анаң ещё, ниме, спирттер алтыннаң иділген столовый приборлар. Анда сомнахтар, пычахтар, вилкалар полтыр. Соонаң ол, ниме, сыйыхтары аның палаларының аразында тарал парған. Че пу халған сӧбірезінде алтын мындағ столовый приборлар, ниме, аның ары пасхан Ирина Николаевна Картина-Карачакова, ызыха хаҷан ызыбысханнар оларды репрессия тузында, 1930 чылда, ниме, поезд паритікенде, ниме, пу столовый приборларды, ниме, олар читір салғаннар, оғырлап парыбысханнар. Аннаңар, ниме, піди пірдее ниме олардаң халбаан. Картиннар грамотный кізілер полғаннар. Олардың палалары, ниме, 1830 чылларда ӱгренгеннер школада, Минсуғда, пу декабристтер аны асханнар, ікі харындас Беляевтер. Соонаң Минсуғда азылған гимназияда, анда аның ооллары, хыстары даа ӱгренгеннер, соонаң, ниме, хаҷан женская гимназия азылғанда, соонаң олар прайзы, ниме, ӱгренгеннер. Ну, тус алысча, 1905 чылда Россияда пол парған революция пастағы. Соонаң, ниме, ол революция хоостыра буржуазный мындағ реформалар Россияда полған. Че ол, ниме, тус пістің чонға, пістің чирге ідӧк килген. Мында 1905 чылда ноябрь айда пістің чон, ниме, чыылызып, иртіргеннер инородческий пастағы съезд. Ол, ниме, съездте пістің пайларыбыс, ниме, айғасханнар кӧп, делегаттар полғаннар. Олардың аразында ідӧк, ниме, Картиннер араласханнар. Ол съездте пастағызына пістің, ниме, чонның вот аразында ӧӧн сурығ турғызылған, хайди піске чуртирға, ниме, пастағызына турғысханнар пу, ниме, пістің чонның позының автономиязы поларға кирек полған. Аннаңар мин сағынчам, ӱгренген, ниме, пайлардың палалары, Картиннердің, ниме, пу сурығларды ідӧк, ниме, пістің чонның апарғаннар. Соонаң, ниме, пістің чонның аразында полған пастағы ла политическая организация, ол Союз сибирских инородцев. Тирге кирек, пу организация, ниме, пу Енисейский губернияда ханҷа, ниме, чон чуртаан, я, пістің не хакас чоны, ниме, вот ол мындағ организацияны тӧстееннер. А олардың, ниме, тирге кирек, ну, либеральная интеллигенция анда аразы кірген, олардың аразында ідӧк полғаннар Картиннер. Картиннер соонаң 1917-18 чылларда ідӧк, ниме, съездтер хаҷан полғаннар пістің чонда, Степан Дмитриевич Майнагашевтің, ниме, ады халған анда, я, ідӧк Картиннер, ниме, пу съездтерде араласханнар. Мында піс пілчебіс, хайдағ сурығлар турғызылған пу съездтерде. Чирді піске, ниме, чонға пирерге, я, паза налогтар мындағ улуғ тӧлебеске пістің чонға, школалар азарға, больницалар, имҷілер ползыннар пістің аразында, паза палаларды ӱгредерге, ниме, пічікке тіп. Вот пу сурығларды ол туста, ниме, съездтер турғысханнар. Ниме, Кирек полған мындағ ӱгренҷіліг кізілер, аннаңар сағынчам, Картиннернің мындағ сӧбірезінде, ниме, ол тусха читіре, я, 17, 18 чылдар, 1900, ниме, тирге кирек, ханҷа, ниме, поколение уже мындағ грамотный полғаннар. Аннаңар пістің амғы тусха читіре, піди кӧрзе, 1930 чылларда олардың чуртазында паза прай даа чонның, пістің, я, хара тус килген, олардың, ниме, сӧбірелері Картиннернің кӧбізі ызыға, ниме, ызыттырыбысханнар. Черемховский район, Иркутская область, паза Томский, ниме, чирзер алдыра, паза Новокузнецк нимезер алдыра. Ол, ниме, Картиннер піди прай тарап парыбысханнар. Піди кӧрзе, пу Чирка Картиннің тӧлі, я, ну, ниме, пол парча пархалары. Пархалары, ниме, ол тустаның пічікке кір парған ӱс пархазы, Иван, Василий Картиннер паза Николай Картин, ниме, хакас ады Сатик аның полған. Олар, ниме, сӧбірелерінең хада, оолларынаң хада прай ыстырыбысханнар. Ну, анда, ниме, чуртастар олардың уғаа аар полған, аннаңар, ниме, айланмин анда халғаннар, шахталарда тоғынып. Ну, ниме, мындағ Картиннернің, тирге кирек, аны Леонид Романович Кызласов теен, халғанҷы, ниме, хакастарның принцессазы, ол аны адап салған Ирина Николаевна Карачакова-Картина. Ну, Карачакованы ол, ниме, алып алған позының фамилиязын, ниме, алыстырып, ниме, ну, совет ӱлгӱзі тузында Карачакова, Харачах тіпче минің тадар адым полған, аннаңар пу не андағ фамилия мин алып алғам. Вот, аның чуртазын кӧрзе, полған ол скульптор, чуртаан Санкт-Петербургта, меценат полған, пістің чонға, ниме, сыйых ол ит пирген, ханҷа піди, ниме, коллекционер полып чыған, ниме, живописьтің, я, хоостаан, паза, ниме, мебель ханҷа ағылған мында антиквариат, я. Ирина Николаевна Карачакова-Картина фамилиязын алыстырыбысхан ызығны полғанда. Ну, фамилиязы Картин, я, ниме, аны хорғыстығ полған ол туста чоохтанарға. Аннаңар тадар ады Харачах полған, аның хоостыра Карачакова пол парыбысхан. Соонаң ол парыбысхан Средний Азияза. Анда ол, ниме, ӱгренген, анаң анда учурап парған позының апсағынға, искусствовед полған ол, Русский музейде тоғынған. Ол аны апарыбысхан соонаң, ниме, Санкт-Петербургсар алдыра. Анда, ниме, ол чуртаан, тоғынған, ӱгренген позының тӱгенҷі кӱннеріне. Чуртаан ол, ниме, сидік коммунальный квартирада, че пу чыған коллекциязын ол туста, ам даа ол, ниме, улуғ ахчаға турар, я, пірдее сатпаан, позының чонынға сағынған, ниме, ағыл пирерге, кӧрзіннер, я, мындағ сіліг нимелерді ӧрінзіннер. Анаң сағынчам, пу Картиннернің сӧбірезі, вот пу Ирина Николаевнаның мындағ, ниме, сыйығын пістің чонға иткен, я. Вот, ниме, аның вот чуртазы паза мындағ меценатствозы, вот кӧзідімі, сағынчам, Картиннернің сӧбірезі піди тирге кирек пістің мындағ туза чонға иділген. Че Чирканың пархазы пір хатап чоохтанған. Картиннернің, тіпче, пайы тоозылар, тіпче, хаҷан Ағбандағы хум тоозыл парар. Мин сағынчам, улуғ оол чоохтаныбысхан, я, прай ниме тоозыл парған оларның, ӱлгӱ алыс парған, аннаңар оларның проза нимес, пістің дее чонның проза нимес, андағ ниме тус килген, аннаңар сағынчам, тирге хазых полған полза, амғы туста тирчік, ноға син иди улуғ сӧбірем, пархам чоохтанғазың, я.